Dobry? Co słychać? No cóż, ważne. FH16, a ja takiego nie mam. A pani co? Właśnie wybieram się w drogę. Całą ekipę mam ze sobą, jedziemy, jest wesoła wycieczka. Panie Lucjanie, szerokości. Niech się darzy, niech się darzy. I wzajemnie. Niech się darzy. Dzień dobry bardzo, nowy dzień, nowe wyzwanie. Jest Volvi, to wiadomo, że będzie fajnie. Volvi świeżo umyty, piękny, gotowy do trasy. A co dzisiaj za trasa? Dosyć nietypowa, bo krajówka. Jedziemy teraz do Krakowa, do firmy Frapol i tam załadujemy co? Kawałek systemu wentylacji tunelu na nowej S1 w okolicach Węgierskiej Górki lub też Milówki. Więc pakujemy się i jedziemy na załadunek. Gdzie jest moja torba? Nie patrzcie do mojego bagażnika, bo to będzie źle świadczyć o szefowej. Torba, moja torba. Z tej strony wrzucę. No chodźcie, chodźcie, na co czekacie? Już wam biorę torbę, żebyście mieli gdzie usiąść. Wpalamy Volviego, niech się zagrzeje. Wstawiamy nawigację. Teraz sprawdzimy sobie adres. Kraków. No i dobrze. Już wam pokażę. My jesteśmy tutaj. Volvo Truck Centers kabina. Tutaj Volvi sobie stał na weekend i tutaj jest tak pięknie umyty. Tu jest Kraków, tu jest smok na zakręcie, tutaj jest smok i tutaj jest Wawel, a my jedziemy, proszę Państwa, o tu, Mierzeja Wiślana 6, nie, ma być 8, jeszcze kartę kierowcy. Zawsze mam takiego schiza, że zapomnę karty kierowcy, już w ogóle praktycznie portfela przestałam używać już od lat. Swoją drogą, ciekawostka, podobno już powinnam całkiem wymienić ten portfel. Widzicie, tu folie wystają. Ale to jest portfel, który ja kupiłam za pierwsze zarobione pieniądze jako kierowca. Jak już pracowałam kilka miesięcy właśnie i pojechałam do Hiszpanii. Pierwszy albo drugi raz jak byłam w Hiszpanii, to było takie centrum Gave, nie pamiętam, koło Barcelony. I tam miałam pierwszy rozładunek i tam mi chyba 9 gdzieś wyszła. I wtedy zobaczyłam, że tam jest centrum handlowe i poszłam i kupiłam ten portfel za chyba 50 euro. Strasznie mi było szkoda i strasznie było to dużo dla mnie wtedy, ale stwierdziłam, że sobie kupię i ten portfel ma już 14 rok. Tak mi wszyscy mówią, że trochę brzydki ten portfel byś wymieniła, ale sentyment mam. To już co, możemy wyjeżdżać. Jedziemy? Jedźmy. Ciekawe, czy nas tamtędy puści bramka, czy nie. Szlawanie, otwórz się. Kamera nie szczytała. Tak. Trochę się spóźnimy chyba. Mieliśmy być na 7, ale jest 7:15. Tak to jest. No ale widzicie, że włosy mam pokręcone. Pomalowana jestem. To schodzi, nie? Rozpędzony. A jednak.
tak naprawdę, tak, jak w mówię. pieczątce, tak, no. Okej, to jest z tego ściągnę. O, super. No dobrze. Miało być słońce, ale będzie wiatr. Więc tak, mamy częściowo załadunek bokiem, a częściowo tyłem. Więc otwieramy pierwszą celówkę. Ja już spokojnie, ja już to wiozę. Nie, spokojnie, ja wejdę. Tylko sobie... Tam z przodu coś leży, czy mi się zdaje? A, z przodu ta deska leży taka jedna. There's a shitty train, I got no sun, there's only rain, I wanna crash and numb this pain. Nothing will last inside this lane. Oh, take me far away past these mediocre days, I need to stop. Dobrze, i teraz trzeba odbić w tamtą stronę. Say, can you help me unlearn this road? It always got me feeling like a soul. Nie widzimy takiego... I should go. Ale ta robota dzisiaj idzie od rana. Celówka już jest załadowana. Już przyczepę otwieram, przygotowuję. I wiecie, co jest najlepsze? Że to będzie praktycznie cała ciężarówka tych różnych elementów. A to i tak tylko jest kawałeczek całego systemu wentylacji. My robimy 2 transporty, a tam jeszcze jest całe mnóstwo innych transportów, więc... Nowoczesne tunele wyposażone są w systemy oddymiania i napowietrzania, które pomagają usuwać dym, szkodliwe gazy oraz zabezpieczyć drogi ewakuacyjne w razie pożaru. Głównym zadaniem takich rozwiązań jest ułatwienie ewakuacji ludzi i umożliwienie pracy strażakom. W skład takich systemów wchodzą wentylatory wraz z układami zasilania i sterowania oraz inne elementy takie jak czujniki dymu, przetworniki ciśnienia i temperatury. Dzięki temu osoby przebywające w tunelu mogą być bezpiecznie ewakuowane przez ekipy ratownicze. I to właśnie dziś wiedziemy. Chodźcie zobaczyć z bliska, ten wentylator jest jeszcze nie ostreczowany, więc widać tutaj co jest w środku. A ja myślałam, że to będą tylko same łopaty, a to jest silnik. No, ciekawe. So I should go before I'm oh no. Załadowane. Gut gemacht. To jest nasza tajemnicza blacha. Kiedyś wam opowiem dlaczego tajemnicza. Papiery i jedziemy w trasę. Jedziemy w świat. S1 z Bielska na węźle Przybędza. Nie zjeżdżać na Węgierską Górkę, tylko jechać na teren budowy nowego odcinka prowadzącego wprost do tunelu. A, gdzieś tam trafimy. I to. No pięknie. Czyli mamy wszystko. Tutaj się wszystko produkuje. To są 2 zakłady, Mamy nie? jeszcze drugą halę, na Rybitwy 2. W dużej mierze na tej hali naprawdę produkują podzespoły pod produkcję tych urządzeń. No, to są centralki. To jest, po tych wszystkich wyrosach całe powietrze, które pcha, to właśnie takie urządzenia. To się składa do kupy i jest jedno większe urządzenie. Do widzenia. Dziękuję bardzo, do widzenia. A teraz niespodzianka, idziemy za kulisy. Ta firma tworzy systemy wentylacji i klimatyzacji już od 35 lat i wyobraźcie sobie, że pracuje tutaj ponad 300 osób. Ale z drugiej strony, skoro produkują tutaj centrale wentylacyjne, systemy kontroli rozprzestrzeniania dymu i ciepła, elementy zakończenia instalacji wentylacji czy rekuperatory, no to ktoś to jednak musi projektować, sprzedawać i produkować. A większość rozwiązań jest indywidualnie projektowanych do inwestycji. Wyobraźcie sobie, jak trzeba się zorganizować, żeby być w stanie zrobić produkt do tunelu,
biurowca, galerii handlowej, szpitala, obiektu sportowego, rekreacyjnego, basenu, apartamentu czy domu energooszczędnego. A oni to właśnie robią. Pewnie kojarzycie najwyższy budynek mieszkalny w Polsce albo tunel na Zakopiance, nie? No to tam też Frapol dostarczył swoje rozwiązania. Zresztą poglądajcie sobie ich socjale, bo regularnie postują. Bo tu jest jakaś elektryka później? Tak, jest podłączona elektryczna i centrala to jest nawiewno-wywiewna, ona w lecie chłodzi, w zimę grzeje. Ale to jest do klimatyzacji, czy to Tak, jest do to jest do wentylacji? klimatyzacji. Okej, Klimatyzacja ogólnie to jest klimatyzacja, wentylacja. okej. Bo i powietrze No. chłodzi, tak jak mówię, w zimę, w lecie grzeje, ale też wentyluje. Ciekawe. To jest różności. Nie zagaduję pana, bo zaraz pan włoży do góry nogami i będzie na mnie wtedy. Bardzo podziwiam i cieszę się, że razem z Volvim możemy być częścią tego konkretnego projektu. Zostawcie te blachy już. No chodźcie, jedziemy na rozładunek. Mamy papiery. Wbijamy w nawigację. Co my w ogóle wieziemy? Co to jest? Elementy układu różnicowania ciśnienia, elementy systemu, zgodne, dobra, dostawę schematu podłączeniowego przewodów sterujących, kontrolujących, pneumatycznych, zasilających SAP. Co to w ogóle jest? Wentylator. No nic, mamy co mamy, więc dobra, od razu mi wpada. Mamy podany adres orientacyjny, milówka. Milówka się zawsze kojarzy z Golec Orkiestra, nie? Przynajmniej mi. Ty jesteś troszkę młodszy. Tak wygląda nasza trasa. Jesteśmy w Krakowie. Każdy normalny człowiek osobówką pojechałby na skróty, ale jedziemy autostradą pod Katowice. Zjeżdżamy na jedynkę i tutaj wpadamy właśnie już na nowy kawałek. Będziemy wjeżdżać pod zakaz, gdzieś tam na teren budowy i będziemy wjeżdżać właśnie gdzieś tutaj na tunel. Tej drogi jeszcze tutaj nie widać, bo jeszcze nie jest gotowa, nie jest oddana, więc na mapie jej nie ma, ale gdzieś tutaj sobie leci. Także możemy palić Volviego i jechać. Płynu do spryskiwaczy mi brakło. 1 czy 2? 1. Dobrze. Fajnie się z wami jeździ. Problem jest tylko taki, że za chwilkę trzeba dolewać płyn do spryskiwaczy. Żeby szyba była czysta, żebyście mogli lepiej widzieć. Skupienie jak przy tankowaniu AdBlue. Tutaj też można namieszać. Jest marzec, to jest miesiąc wiosenny i co? No dobrze, jesteśmy w Tychach, 79 km do celu i do tego mamy troszkę więcej niż godzina jazdy, więc mam kontakt do człowieka na budowie, więc zadzwonię i się zapytam, jak tam dojechać. Halo? Halo, słucham. Dzień dobry, Iwona Blechaczyk z tej strony. Ja wiozę wentylatory. No, to wiozę ciężarówką wentylatory do tunelu. Frapol.
Okej, i wjeżdżam normalnie na teren budowy, tak? Na zamknięty odcinek drogi. Tak, się wiesz, tak. Ja jeszcze dopytam kolegów, którzy są i postaram się odzwonić. Jakoś sobie poradzę. No, a ja zadzwonię za chwilę do kolegów, gdzie to z tym rozładunkiem, jakby coś. Ile na nie wiedzie tych wentylatorów? Prawie całą ciężarówkę, ale to są różne elementy, więc ciężko mi powiedzieć, ale to generalnie jest cała solówka i pół przyczepy. To ja zaraz dzwonię i Dobrze, ja zaraz dzwonię do kolegi i organizuję tam, żeby tam ktoś był, czekał na panią też. super, super, to dziękuję bardzo i do Dobra, słyszenia. ja dzwonię za chwilkę. Dobra, dziękuję. To jest plus na krajówce, że często się dostaje telefon i zawsze się można dogadać, co, gdzie, kto i jak. A jak jest jeszcze budowa, no to wiecie jak to jest. Na budowie jak na budowie. Wszystko się zmienia. Halo? Halo, jeszcze raz Gierek Walec z Woltaru. Państwo, rozmawiałem z kolegami, jest tak. Trzeba przejechać ten pierwszy tunel, tą pierwszą nitkę do końca. No, I jak pani z niej wyjedzie z tego tunelu już, no. z tej prawej części, to tam po prostu się zatrzymać. My tam mamy swoje kontenery, tam przyjdzie kolega, który tak pani pokieruje, bo to będzie rozpakowywane w połowie drugiej nitki. No to dobrze, dobrze, czyli po prostu przejeżdżam przez tunel i czekam, bo tam są kontenery i ktoś Tak. mnie stamtąd odbierze. Tak, tam na tym taki asfaltowany będzie placu. Dobrze, dziękuję No, ale bardzo. ma czekać. Dobrze, No dziękuję również, kłaniam się. do widzenia. Załatwione, to jest kierownik. Potrafi wszystko załatwiać, konkretnie gadać. Jak widzieliście, ładunku nie spinałam, bo jest super lekki. Całość waży około 2 tony. No i jakby nie było, to niektóre elementy są szczególnie delikatne, więc jakby się ktoś zastanawiał, jak to jest, że się załadowałam, a nie spięłam. To nie jest tak, że na Polskę nie trzeba. Na Polskę też się spina towar, jak najbardziej, tylko że Volvi ma certyfikat XL, więc dla lekkich ładunków sama plandeka, sama konstrukcja jest zabezpieczeniem i nie trzeba spinać, więc wszystko jest tak załadowane, że powinno bez problemu dojechać, bez żadnych uszkodzeń. Jakbyśmy jechali jakimiś wielkimi dziurami, serpentynami, to też. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simcoe's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flight. My, proszę Państwa, wjeżdżamy na ten zamknięty kawałek tutaj. Czyli to będzie już tu chyba nawet. Musimy teraz dokładnie patrzeć, żeby tego nie przyjechać. To już chyba tutaj. Średnio, nie? Tak, no nic, spróbuję powoli. Zobacz, żeby tak do 5 cm, bo może ja to wyciągnę, wiesz? Bo zbiornik jest minięty, tak? Tak, ale to musisz... No dobra, patrz na tą przyczepę, dobra? Kurde, no. No dobra, jak przyjadą, to trochę wycofię. Ale góra też, wiesz? Mamy trochę ciasno, wiecie? Dawaj do tyłu. Dawaj, powinno się wyłamać. Spokojnie, dawaj. O, widziałem tam tą makieta tak cicho to stoi, bo nie wiem, czy to ich nie przestawili tu coś albo coś, nie? Dawaj, śmiało, tak? Tak jest, taki zapas jest 10 centów. Tylko tu jest taki beton na 30 centrów i idzie mi koło zbiorniku, wiesz? Po prawej z kolei. A właśnie, a tutaj to tak jest, co tej reklamy, no widzisz, tak kurwa. Stój, góra łapie już. O, dawaj, cofaj, tu masz kupę miejsca. Przytul się do barierki i przejdziesz, nie? Ja ci popatrzę, żeby rogala nie urwać. Śmiało, dobrze jest. Na prosto możesz iść, dawaj, tak idzie. Dawaj. No to super, bo mi tej prawej de facto tylko brakuje. Przytulę się teraz, to musi wejść. To już przelazło, także patrz sobie w przodu. No i weszło, dzięki kolego. Dzięki koledze za czekanie. Nie ma sprawy, powodzenia. Wspólnymi siłami. No, żebyś wiedział, bo tutaj taki slalom zrobiony z betonów i kurczę, to zaraz przy zbiorniku. Szał w końcu. Ła. Ale był wjazd.
No dobrze. Ale śmieszne to było, co? Wspólnymi siłami wjechaliśmy. No i widzicie, czasami jest tak, że trzeba sobie pomóc wzajemnie, więc fajnie, że koledzy pomogli. No i słuchajcie, jesteśmy już przed samym tunelem. Mamy przejechać cały tunel i pojechać wtedy, czekać na kogoś i kto nas przyciągnie do drugiego. Więc wjeżdżamy do tunelu. Jak to często bywa z budowami, trzeba mieć pozwolenie na kręcenie, a my go nie mamy. Więc nie będzie oficjalnego kręcenia, ale mnie zawsze widzieć możecie, nie? W aucie. Więc wjeżdżamy teraz do tunelu. Powiem wam, co tutaj widać. Tunel jest zatkany plandeką, w plandece jest wycięcie i my przez to wycięcie wjeżdżamy. Niczego nie zahaczyć. Jeszcze jest wszystko zakurzone, widać. Takie wygląda wszystko jak na wkół skończone, ale tutaj tak, tu jeszcze ludzie światełka świecą, przykręcają, więc generalnie to będziemy jechać powoli, żeby im tu nie kurzyć. W takim miejscu, jak już się podniesie kurz, to on później siada 5-10 minut do czystego powietrza, więc patrzę, że było 300, końcówka, metrów. Zobaczymy, ile ten tunel ma głębokości, albo raczej długości. Fajnie było widać przejście pomiędzy tunelami, bo nie wiem, czy wiecie, ale zawsze takie tunele są budowane równolegle. Oczywiście jedna linia w jedną stronę, druga linia w drugą stronę, czyli tak, a pomiędzy są łączniki. Co 50, 100 metrów, czasami więcej. To oczywiście zależy od konstrukcji tunelu, ale zawsze są łączniki ze względów bezpieczeństwa, no i ze względów ewakuacyjnych. Na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że jest dym w tunelu, to raz, że systemy wentylacyjne odprowadzają ten dym, w przypadku oczywiście wzmożonego ruchu, ale jeżeli chodzi o pożary, no to wtedy wiadomo, że ci ludzie w razie W muszą mieć możliwość się jakoś ewakuować. No i właśnie dlatego co ileś tam, co jakąś odległość jest przejście do równoległego tunelu. Praca tu w grę. Tunel ma być podobno oddany na koniec, jesienią tego roku, jesienią 2025, więc zobaczymy. Pokazuję, że to zatrąbić. Tak. Ja bym to zatrąbiła, ale to jest kuszące. Czy wy też lubicie wjechać do tunelu i sobie zatrąbić? No to sobie wyobraźcie, że Volvek tu wjeżdża i Volvek trąbi. O Jezu. Jakbym dostała czerwoną kartkę i by mnie wpisali na czarną listę ludzi, firm, których nigdy nie należy wpuszczać na budowę. Ale byłoby to jakiś sposób, jakiegoś rodzaju przebudzenia. No dobrze, mamy teraz, już widzicie, równe, czyli 600 metrów. Czyli tunel będzie mieć jakieś, znaczy nie, 700-800 metrów, czyli około kilometra. Jest jeden, ale my jedziemy do drugiego. Patrzcie, każdy tu ma jakieś zajęcie, kable, ale w sumie sama elektryka na tym etapie widzę. Iwonko, gdzieś ty tu się zapuściła? Hopie, zjechałam na skróty i coś nie tak chyba. Aha, masz tu rozładunek czy co? Tak, tylko że na drugi tunel mamy mnie przyciągnąć. Dobra, to cały czas prosto. No, dzięki kolego. Szerokości. No dzień dobry, ja już przejechałam pierwszy tunel z wentylatorami, ciężarówka z wentylatorami. No, poznaję. No, zaraz też powinien podejść do pani, już. Dobra, już organizujemy coś poproszę. No, super, dziękuję. Proszę o zaczekanie. Dobra, No, dzięki. spoko, dziękuję. Pić mi się chce z tego wszystkiego, pić mi się chce. Ale tu jest pięknie. Aż się chce w takie góry pojechać, wiecie? Ja nie wiem, czy ja w weekend nie pojadę w góry, o. Ale jest dzisiaj piękna pogoda, piękna okolica. Tam wyżej w górach widać, że drzewa są zaśnieżone jeszcze, więc jest początek marca, jeszcze na narty, co niektórzy jeżdżą chyba, nie? Pewnie by tak można było. Ładnie to wszystko wygląda. I tunel jest przed nami już.
Już mnie tutaj nastraszyli, że tam jest taka typowo budowlana droga. I powiedzieli, jak ten Volvi tam wjedzie. Volvi. Rzeczywiście wygląda tak jak droga budowlana. Widzę, że Volvi się nie przestraszy. Ja nie wiem, czy to jest dla mnie droga. Nie zobaczę, czy zbiornikami się nie zawieszę. Ale dobrze, że się zatrzymałam. Przyczepa nie zahacza o solówkę? Nie, super. Ale górą! Taki plus posiadania auta, solówki na poduszkach. Trochę przód podniosę, później trochę tył i jakoś tam idzie. Papiery podpisane, jesteśmy po rozładunku i możemy jechać do domu. Stawię sobie nawigację. No dobra, mamy ciśnienie. Koniec jeszcze tylko drzwi. Muszę zamknąć. No i tym oto sposobem kończymy ten transport. No i teraz przed nami droga powrotna. Więc dziękuję wszystkim za uwagę. Serdeczne pozdrowienia dla Frapolu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.